Пётр Иванович Мойсе был и остаётся одним из самых душевных лириков своего народа. Его строки как музыка сердца. Их читали, пели, повторяли. Петра Мойсе уважали и любили за слово, за простоту и умение почувствовать самое главное — человека. Pötr İvanoviç Moyse bana deyni en büük lirik gagauz literaturasında. O bir geniy. Пётр Иванович Мойсе — непревзойдённый лирик гагаузской литературы. Его творчество навсегда останется в нашей культуре и в моём сердце. Он всегда ко мне на гагаузском обращался, Лянка называл меня. Он не был горделивым, но гагаузскость с гордостью носил. Всегда опорой для нас, молодых поэтов, был. Учил, чтобы мы и дальше творили. Hem o, hiç yoktu onda fodulluk, o diildi dik adam. Makar ki gurur duyardı kendi gagauzluu için, verärdi bizä ölä bir dayak, destek, ani verilmeyelim da ötää dooru yaradalım. Пётр Иванович щедро делился своим словом и душой с читателями, слушателями и начинающими поэтами. В библиотеке его сборники хранят с особым трепетом, а его тексты живут в сердцах тех, кто хоть раз услышал их. Onun bu gözäl lafları toplu onun peet kiyadında. Его красивые строки собраны в сборнике, его слова глубокие и утончённые. Каждый находит что-то своё, очень родное и близкое. Ani ne kadar da onnarı okumasan, herzaman nesä eni bir şeylär bulêrsın. Eminim, ani herbir okuyucu kendi üreenä görä onun kiyadında yaratmaları bulêr. Can erimdä var bir sancım, bu acıdan kurtulmayacam. Benim sevdam, benim acım, ilaç ondan aaramayacam. Kayıl olarsam aaramaa, çok aarayım da bulmayım, seni bıkarsam yalvarmaa, bu dünnedä hiç olmayım. На слова Петра Ивановича Мойсе написано множество песен, душевных, глубоких, таких, что хочется слушать снова и снова. Пётр Иванович всегда помогал молодым делом и словом, поэтом, который умел говорить просто о важном. Его слова останутся с нами как память и как ориентир, говорит известный гагаузский исполнитель Виталий Манжул. Bän ona hep bir sölärdim, ani bän diil şiirciyim. O deer, sän hep kadar yazêrsın laflar. Te herkez, sän bilersin bir salt iş, ani. Я ему каждый раз говорил, что я не поэт, а Пётр Иванович в ответ: «Каждое твоё слово идёт в народ. Знай, в каждом слове сила. Подумай, как перед Богом себя будешь чувствовать». Я у него учился и учусь до сих пор, будто он и не уходил. Ondan. O beni üüredärdi, bän üürenerim ondan şindiyädän. O sansın gitmedi da bir erä. Alır göz sana kıptı açık yolu, ensämedim beklemää seni, bıktım, sensiz kalmaa istämedim. Yalancı mı durguttu da sakladı beni sendän, adımı mı unuttum hiç maanasız bir üfkedän? Şüpelenmä, guguşçu. Он вдохновлял других и верил в силу слова. Имя Петра Ивановича Мойсе навсегда вписано в историю гагаузской литературы. Его строки звучат и будут звучать в песнях, в эфире ГРТ и в сердцах тех, кто ценит поэзию своего народа. Наталья Железова, Сергей Георгиев, Мария Казаку. Новости.